Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 16 pan 23 ciang. En un, ngiahon lakah tuu a kikhah bangin keimah in note kong sawlkhia hi. Tua ahih manin gul bangin na pilvang unla, vakhu bangin mawhbaang loin na om un. Ahi zongin kigingsa-in om gige un. Bang hang hiam cihleh amaute in note zumah hong tun ding uh a, kikhopna inn sungah note hong sat ding uh hi. Keima hangin gamukte le kumpite mai-ah note hong kipuak ding hi. Hih bangin note in amaute le Gentile-te tungah ka teci na hi ding uh hi. Amaute in note hong mat uh ciangin note in bang genin bangci ding na lungkhampih kei un. Na gen ding uh thute tua hun ciangin na thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh thugen ding note na hi kei uh a, na Pa uh Kha Siangtho in note tungtawnin thu a gen ding ahi hi. Unau khat le unau khat a sih theih nadingun kilehhek ding uh a, pa in a ta a sih theih nading lehhekin, tate in zong nu le pate langpangin khat le khat kilehhekin a kithatsak ding uh hi. Note in keima min hangin mi khempeuhte mudahna na thuak ding uh hi. Ahi zongin a tawp dongin a kipte in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Amaute in khua khatah note hong bawlsiat uhleh khua dang khatah na tai un. A man takpi kong genin ah, Israel gam khuapite khempeuh na sikkim khin manun Mihing Tapa hong pai ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.